Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces koj tsis qhib koj lub koob na, qhib a. Muaj dab tsi na? Thov txim txhob saib hais tias saib niam txiv na, kuv tsis kam saib na. Saib teeb meem, saib muaj mob muaj nkeeg, saib txoj hmoo ua ntej xwb os, txhob saib lub neej phem na. Txhob rawm quaj mas, luag ntxhi rau niam tais xwb mas. Quaj lawm ces niam tais nyuaj nyuaj siab nws, txhob quaj luag ntxhi xwb os. Caum tau lawm mas luag ntxhi xwb, txhob quaj. Rho phaib phab maum lauj, phab maum lauj na. Tus me ntxhais no pom dheev niam tais xwb twb quaj lawm, theem sam sim los saib seb muaj dab tsi. Os, muaj kev phem los. Me ntxhais ne, koj tus txiv ne? Koj tus txiv ne? Kuv yuav yuav tub rho peb daim phaib os, me tub koj rho phab xis no peb daim phaib os na. Sab xis os, tub li yog sab xis os. Lub neej niag kim los ntawm txiv neej los yog poj niam, ua cas tus me nyuam no pom dheev peb theem sam xwb twb quaj lawm, yog vim dab tsi tiag? Me tub, koj puas tau nrog luag tej muaj yeeb ncuab mas? Cas koj li phaib tsis zoo nraug mas? Koj muaj yeeb ncuab ne? Koj puas tau? Koj nco qab zoo zoo rov qab mus nug cov laus soj. Tus no mas yog ib tug tib neeg nej ib tsev neeg muaj neeg ntaus tuag, los yog tua tuag, los yog poob dej tuag, los yog dai tuag, noj tshuaj tuag, los yog ua thab ham tuag, luag muab tua raug tuag na, ces nws sawv nws pheej hu rov qab tom qab na. Nws pheej sawv rov qab los hu cov tom qab hais tias, tuaj pab kuv os, nej tuaj pab kuv os no na. Kuv qhia koj, kuv txiv lawv muab tua tuag kawg, kuv txiv thaum kuv me tsis tau yuav poj niam na, txiv lawv muab no coj coj mus tua rau qhov pem niag roob, muaj ib lub hav, lub ciaj lub hav ne, yav tas cov laus ua teb, muab coj mus tua ntawd, seb puas yog tam xwb. Yog lawm. Koj nej tsis paub ne, koj txiv twb tig los thov nej hais tias me tub, nyuaj kuv siab heev, rooj plaub kuv hais tsis tiav, kuv txhom tsis tau lawv coj mus kaw, txiav txim tsis tau rau lawv lub caj dab tus, kuv tsis tau xav tuag. Nej cov me tub me nyuam xa nyiaj xa txiaj lawv kuv qab na, kuv yuav hais kuv rooj plaub na. Xa nyiaj tuaj kuv hais kuv rooj plaub, nej tsis paub. Koj txiv thiaj ua rau nej muaj mob xwb os. Lawv muaj ib tug tub Hmoob hais txog ib zaj dab neeg rau hauv Fev hais tias niam txiv yog dab phem. Tsis yog yus niam yus txiv lawm, nws yog ib tug dab phem tab sis kuj tsis yog thiab os. Lawv hais yus ntau ntau zaus yus tsis paub ces lawv thiaj ua yus mob xwb. Es kuv muab teem li no rau neb rov qab mus hlawv xyab hlawv ntawv rau na. Yog hais tias nej tsev neeg cob phum xyoo no mus tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, txwm mus peb lub xyoos, ces nej hlawv xyab hlawv ntawv kom puv peb xyoos no mus, yog nej cob phum lawv zoo, xyoo thib peb nej kho na. Tsis tau lawm. Twb tsis xa nws mus hais plaub ne. Es nws twb mus hais tsis laib nws rooj plaub, nws twb mus ntes tsis tau tus neeg ntawd kaw ne. Tub, neb xaiv ib pawg, muaj peb pawg phaib, koj xaiv ib pawg, tub xaiv ib pawg, seb neb yuav xaiv laib txoj twg. Muaj peb txoj kev, ib txoj nej nyob zoo cob pum mus li. Txoj thib ob, yog koj txiv ua los yog tsis yog, yog koj txiv ua los yog koj txiv tus yeeb ncuab ua na. Tsuas muaj peb txoj kev xwb. Txoj ib nej nyob zoo, tsis muaj mob muaj nkeeg, kev phem yog ntawm neb txoj hmoo los yog ntawm tej laus txoj hmoo. Txoj ib, txoj ob, txoj peb uas nws yog tus yeeb ncuab ua los yog koj txiv ua na. Neb xaiv seb neb xaiv tau txoj twg. Kuv tsuas muab rau neb li ntawd xwb. Tau ne. Ha? Txoj hmoo kuj tsis phem me ntxhais. Muaj muaj mob lub neej caum tsis cuag luag, koj tsis tshua xav yuav me tub. Koj pheej xav ntau ntau, koj muaj ntsis xav nrauj tub. Me ntxhais, kuv nug koj hais tias koj lub neej yog niam hluas nkauj txiv hluas nraug los yog yeeb ncuab ua cas? Koj tus txiv twb hlub koj thiab ne. Txoj kev ua neej nyob muaj qhov zoo muaj qhov phem. Ua tiag taug kom dhau, taug dhau qhov phem phem no lawm na, tshwm plaws rau qhov zoo no ces neb ib niam txiv tsis xav sib ncaim lawm mog. Tsis xav sib nrauj, tsis xav sib tso, tuag los nco, tsis xav kom tuag, xav kom txawj plis lawm xwb, tsis tau dhau na me ntxhais. Yus ib tug neeg nyob hauv lub ntiaj teb nws muaj 10 xyoo zoo, muaj peb xyoo phem, muaj 30 xyoo zoo, nws muaj peb xyoos peb hlis phem tshaj plaws kiag. Pauv kom laib qhov no me ntxhais. Pauv na, yus tus txiv zoo nraug me me los kav liam, ua hluas nraug me ntsis los siab loj, ho hais lus ceev hais lus phem los siab loj, tsam yuav poob lub caij sib ncaim. Yog poob lub caij sib ncaim koj yuav cheem tsis tau mog. Tsis yog yus chim, ho lawv kuj chim chim thiab na. Kuv tus txiv, kuv ncaj koj tias nws mus ua luam ces nws tham rau koj es xyov tau mob los xyov ua cas ces los ua mob rau kuv tej me nyuam tag ces kuv siab tag nrho. Es koj saib seb tiam no puas muaj neeg kho tau wb. Me ntxhais, tsis nyuaj, yog hais tias zoo li no ces txhua yam ntawm yus tus kheej mus nrhiav na mog. Nrhiav ib daim teb puv luj kom ntau tshaj plaws rau nej cov niam txiv tub. Noj mov los yog, haus dej los yog, txhua yam ntawm nej tus kheej. Thiab cov tshuaj kab ntsuas nyob nyob hauv av. Tus tshuaj kab ntsuas, yog neb xav tias nyuaj siab no los ho twb hu laib li ko lawm. Tag kis niam tais muaj dab tshuaj, niam tais mob mob tes os, niam tais qhia ntau, niam tais hais tsis laib lus. Ces tag kis neb mam hu tuaj mog, neb mam hu tuaj, neb nyob rau teb chaws twg, txhob quaj. Ib sij huam teeb meem tsis zoo li luag tej laus hais os, teeb meem cuam tshuam tag lawm xwb. Nws zoo li no no ces nws yog neb yuav tau siv zog na, siv zog kho neb ob tug kheej. Zoo li no no ces qhov phem thiab qhov zoo sib npaug zos na. Qhov phem yog qhov ntau tshaj, qhov zoo yog qhov tsawg tshaj. Yog li no lub sij hawm no yog lub sij hawm yuav kho yus tus kheej. txhob ntshai, ua siab loj ntev, yeej tsis tuag, yuav tsum kho tau mog, txhob nyuaj siab. Hnub no nws pauv mus deb kawg li lawm los mas. Nws twb nyoo tag ib puas tsav rau koj ne. Kev phem kev zoo. Txhob tu siab, vim yog tsis paub es tsis kho tej laus, thiaj muaj tej teeb meem no los ua rau kev npau taws thiab kev lwj siab thiaj mus ua yuam kev. Ib qho tsis tshua mloog lus, pheej xav tias tsis yog tsis yog. Tej laus twb ua nag xob nag cua nroo ntws ib tog ntuj, huab cua aiv zws ib tog tuaj, ntuj dub nceb ib tog los, nag xauv npo yus npau suav yus twb khiav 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 tsis taus no los yus twb tsis nco qab txog. Tej laus luag hu koj txog plaub tsib zaug koj tsis nco qab ces luag tias ua kiag li koj lub siab nyiam los mas no ces thiaj raug teeb meem. Zoo li no, siab loj mog, siab loj es kho neb tseem laib kawg. Tseem tshuav sij hawm kho na, kav tsij kho. Yus kho yus tshuaj hauv ntiaj teb no muaj kawg, tsis tas yuav mus nrhiav luag tej li. Txhob tu siab, neb nyob teb chaws twg, yog neb nyob Nplog teb, neb ntaus 5 daim npav tuaj, tas qhia rau neb mus lob, lob ywj siab. Yog neb tej nyob Kuv yeej hais tias kuv yuav npav kuv yuav koj tab sis tsis tau yuav lawm, tag kis yuav lawm npav kuv koj mas tham, tham tas. Tag kis yuav npav xa tuaj rau niam tais tag, niam tais mam qhia koj mus lob, lob ywj koj siab na. Lob ywj koj siab tab sis lwm hnub os yog koj zoo lawm txwv tsis pub koj muag, koj muag tsis laiv na. Txhob quaj. Yog hais tias tag kis koj muaj sij hawm ces koj mam li hu tuaj na. Cov niag mob phem no nws tsis tshua zoo siv nyiaj loj. Tiag mas zoo tshaj nej nqa xyab nqa ntawv tuaj ntawm thaj, koj tuaj tsis tau ntawm thaj ces koj xa li ntawd tuaj kuv mam qhia koj pais laij xwb seb koj coj los sim seb puas zoo. Las 5 thiab las 2, kuv ob niag fev nyob ib lub xov tooj. Laiv kawg mas, kav tsij kho neb tus mob kom zoo, ces hlawv xyab hlawv ntawv mus rau koj txiv. Peb xyoo tom ntej, xyoo no toj pais lwm xyoo puag lwm xyoo ub yog neb zoo lawm ces zoo mus xwb, txhob tu siab. Ua, kuv tsis tshua muaj hauj lwm, kuv tsis tshua vaaj. Ntshe yog tias yuav tham tias ntshe yuav yog rov qab yuav tsaus ntuj. Nruab hnub kuv tsis thaij, kuv yuav mus xa ib qho khoom mus Thaib teb, kuv xa khoom Thaib teb ces kuv twb xa lawm tab sis mas cov niag ntawv lawv xa los lawm. Lawv xa los ces kuv yuav tshej cov ntawv rau kuv cov neeg, kuv yuav tshej cov ntawv rau cov neeg, ces ntshe uas tshej cov ntawv tag rau cov neeg lauj no ces kuv yuav los mus tsev. Ces yog thaum kuv nce tsheb los mus tsev lawm lauj no ces kuv tham rau koj laib, wb sib tham li no xwb los laib kawg na. Ces yuav yog puag ta 2 moos, 2 moos 30 mas kuv thiaj laib nce tsheb los mus tsev os. Ntawd mas, ntawd sib ntsib dua na. Alo, dab tsi na? Muaj dab tsi os? Nyob zoo thiab. Kuv tias kuv tuaj rau koj es thov koj pab saib, kuv muaj ib tug phooj ywg pheej tsis tau zoo nyob li no na, es koj pab saib kuv seb yog tim li cas. Phooj ywg nyob qhov twg? Phooj ywg nyob rau Thaib teb no. Hu li cas lub npe na? Lub npe hu ua Xaiv Nkaub xeem Hmoob Lis na. Xaiv Nkaub xeem Lis. Xeem Vwj. Xeem Vwj, Vwj los Vwj ne? Hmoob Vwj. Hmoob Vwj. Es nws thiaj tsis tau zoo nyob li no, thiaj tias qhov no yuav hu tuaj nrog koj tham es thov koj pab saib saib yog li cas nws thiaj noj qab nyob tsis zoo li, mob qhov tas mob qhov tuaj li na. Koj tus phooj ywg no seb nws puas tau ua yeeb ncuab nrog leej twg na? Koj tus phooj ywg no tej zaum nws muaj teeb meem nrog ib tug neeg lawm na. Yog tias nws muaj teeb meem nrog ib tug neeg twg lawm ces zoo li no ces luag qab mais 10 xyoo rau nws nyob. Qhov 10 xyoo no ces nws yuav tsum ntog mob uas txaus nkaus nws li. Dhau li ntawd tod ces yog nws li hauj lwm lawm. Ces yog li no nws yuav tau rov qab mus soj qab taug lw hais tias ua yog saum neej ces nws ua yeeb ncuab nrog mab los yog nrog suav los yog nrog pob thawj los tsuas los yog kwv tij Hmoob neej tsa tus phooj ywg ntawm nws ib sab uas nws kheev nrog lawv ua phooj ua ywg lawm. Neb tuaj neb qhib koob mas neb tuaj neb tsis qhib koob ces ntsis lawv tuaj ces nws tsoo neb ces lawv lub lawv qhib los. Tsis yog kuv hais lawv xwb, tsis hais neb. Ces yog zoo li no ces koj mam li share qhov phaib no mus rau koj tus phooj ywg saib, seb nws puas tau muaj teeb meem nrog leej twg na. Yog tias yog nws muaj teeb meem nrog leej twg lawm no ces kom nws rov qab mus xav nws qhov no es nws coj mus nrhiav cov hauj sam laus laus keej keej tshaj plaws lawv rho na, lawv tshem. Ho yog hais tias saum neej ces yog li ntawd, ho yog hais tias nruab dab ces nws ua txhaum ib tug txiv dab no lawm na. Nws ua txhaum ib tug txiv dab no lawm, tus dab no taug nws qab tas li xwb. Npa nha ib, puas muaj cov poob zeb poob tsuas tuag, cov poob kwj deg poob hav tuag, los yog cov luag tua tuag, los yog yus tua lawv kiag, yus tau tua lawv lawm na es lawv taug qab los kiag, los yog sawv daws pais ua noj ua haus ua ke es, los yog mus luaj teb ntov ntoo ua ke tus ntawd vau hlo tuag kiag ntawm yus ib sab na na, kom nws rov qab mus nrhiav nws cov neeg seb puas muaj. Yog saum neej ces yog yeeb ncuab nrhiav teeb meem rau nws, yog nruab dab ces nws muaj ib tug neeg txheeb ze nws, soj nws qab taug nws lw, los yog ib tug phooj ywg twg ua teeb meem, muaj teeb meem dhau los lawm es tuag los lawm rov qab los nrhiav nws xwb. Yog li cas rau li cas mas kuv thiaj paub rov qab mus nug nws thiab paub mus hais nws rau zoo na yom. Rov qab mus nug nws na, nws qhov teeb meem no tes xu thaib yuav tau muaj ib qho teeb meem hnyav siab na. Phaib zoo li no yus khiav tsis dim, yus khiav tsis dim yus tus mob na, phaib zoo no. Zoo li no ces luag yeej tsis pub koj khiav dim koj tus mob li, luag yuav tsum cia koj tus mob no yuav tsum mob koj lub siab mus kom txog rau hnub uas lub plawv no nres xwb, lawv tsis zam txim. Yog saum neej los tsis zam txim, nruab dab los luag tsis zam txim. Saib yawg puas tau muaj yeeb ncuab nrog ib tug neeg twg xwb na. Tus yeeb ncuab no yeej tsis txaus siab rau yawg los ntawm caj ib pob nyiaj, lawv sib hais pob nyiaj no tsis sib haum xeeb. na. Thaum ntej yog phooj ywg zoo kawg tab sis los tom qab no luag tau nruam sim lawm los yog luag tau taij yus tsis muab na, yog dab no ces taij tsis muab pob nyiaj nrog rau lawv ces lawv taug qab. Ho yog neeg no ces sib faib khoom tsis haum siab los yog liaj teb tsis haum siab, ciam dej ciam av tsis haum siab, los yog chaw muag khoom liaj teb, los yog nuj nqis them tsis tiav na, muaj tus los nrhiav. Pais noog nws seb nws puas muaj. Hauv no ces nws tsis muaj dab tsi loj, muaj teeb meem ces yog zoo nkaus li nws tau muaj teeb meem nrog ib tug poj niam twg los ntawm ib pob nyiaj dhau los lawm, es seb nws puas tau muaj teeb meem nrog leej twg na, li ntawd xwb os. Yog hais tias, yog hais txog hauv kov los ces kuv hais rau koj tus niam tais hais tias nws txiav me ntsis rau kuv mas nws hais tias, hais tau tas lus mas yom, nws qhia me ntsis rau kuv mas nws yuav ob tug niam yau no yom. Mas tus ob mas nrauj lawm, ho tus peb ces tsis kam yuav nws ces nkawd sib nrauj lawm ces ho yuav kom nws rov mus tos no ces nws tsis kam mus tos ces tus niam ntawd, tus niam peb ntawd mob mob ces niam peb ho tuag ces thaum tsis tau tuag sub yuav ces nws cia li mob nws tus mob ntawd, mob nws tus mob ntawd txog niaj hnub no no na. Tiam sis tus niam peb ntawd mas mob mob ces me nyuam mas tuag lawm no. Ces nws tus mob thiaj tsis zoo txog niaj hnub no no na. Tej zaum nws tsis siab dawb, tsis yog li cas, nws tsim txom tus niam ntawd tuag lawm ntshe tus niam ntawd rov los nrhiav. Peb ua neeg nyob mas yawg yus yeej ncaj tsis txaus yus thiaj muaj teeb meem. Tsis tas li ntawd los luag neej luag tsav muaj tus chim siab na. Es rov qab mus nws nrhiav tau los nws mam tuaj saib nws tus ees kiag ntawd. Sib ntsib dua. Tsaug ntau ntau es kuv ua paub li no ces kuv rov mus nug nws tuab zoo tua zoo li cas los nws mam ntsib kiag koj seb nws hais tau tas lus tias saib nws kev hauv nws lub siab li cas li cas los nws mam li hais os yom. Li ntawd. Koj ne tuaj saib tsi os? Kuv los, peb nam pog Hmoob Hmoob es koj paub saib ua cas? Kuv yog Hmoob Thaib na. Koj pog lub npe hu cas? Hu ua Xa os, Hmoob Vaj na. Tus qhov yog yog Hmoob Vaj. Khu mas mej tsis khu tes mej mus ntxiv ntaub ntxiv ntawv rau mas, mej tsis mus ntxiv ntaub ntxiv ntawv rau ces puj tsis nrog mej nyob ntev. Mej khu los mej cheem tsis tau puj tes puj tsis xav nyob ne. Mus cheem tag tag puj haj nyob. Mus cheem dlua mas, mus tsawv mas, mej mus tsawv hab puas laib mas. Ib plag tes nws hnov, ib plag tes nws tsis hnov li na. Nws tus ntsuj zoo li hov tes, zoo li hov tes luag has tas tus ntsuj plig tub yuav rov qab no xwb as. Lab yam laus puab has tas. Mej khu mas, mej khu mas tseem nyob hab, mej khu mas tseem nyob kawg. Mej khu tseem nyob kawg. Mej khu hab tab sis mas tsis tsaug ne. Hnov kawg. Nws tsis tsaug na, mej khu hab tsis tsaug na. Tsis has puj nam los quas puj los quas yawm li na, mej mus khu kuas lo pem qhov kws nws nam yug nws na, nws tus plig nyob pem na, tsis tsov na. Nws tus ntsuj dluab nyob pem nws nam puab qhov chaw yug nws tsis rov na, puab tsis rov na, nws tsis rov pem yug na. Kuv lub koob tsis pum tsheeb tshab li es. Yeej pum plooj plooj ne. Au, yog mej khu tsis los tes tsis nyob lawm. Yawm ne, cas qhov nuav cas zoo nkaus li muaj ib tug tuav tes tsawv. Mas tus nuav puab tuav tes tsawv tes puab tub tsis tso ne. Puab tuav tes tsawv puab, yawm tuav tes tsawv yawm tub tsis tso ne, puab tsis tso ne. Puab tsis tso tes puj txoj moov tsis tau tag puj sav tsis tu xwb os, yog puj moov tag puj tuag. Yawm yuav tseev kaum moog xwb tab sis puj tsis xav moog, puj nco nco puj cov me nyuam, puj tsis xav moog xwb, puj nco nco puj tus tub puj tsis xav moog. Tes sab ntev na, sab ntev dlai os. Moog tes ncaj qha moog ua neeb tes, kom puab ua neeb tes puab moog peg u tes puab moog rub rooj rau yawm nyob es puab tsis txhob ca yawm coj mas tes puj rov qab zoo mas. Li ntawd mog, sib ntsib dlua na. Muaj dab tsi os? Npe hu li cas tuaj nrhiav tus hlub na? Los, thov nrhiav tus hlub no nawb, seb nej puas txis tau tus hlub rau nws nawb. Koj yeej muaj kawg tab sis rub koj lub siab ntev lawm, koj lub siab luv, koj hais lus tsis tshua haum txiv neej na. Hais lus tau tsis lom zem txiv neej tsis tshua nyiam na. Hais lus tau tsis lom zem ces tsis tshua raug txiv neej lub siab. Yus yuav tsum tau rub yus lub siab kom ntev zog thiab, hais lus kom qab zib zog thiab. Ua niam tais lub lais tuag na, txam nyas txiav niam tais lub lais tu lawm. Txam nyas txiav lais tu rov qab nyob toj. Koj ua zog koj nyob qhov twg koj yuav mus ua zog lawm? Ha, mus xa nws. Mus ua zog lawm tab sis txaus koj yuav qhov Pentax xwb. Tab tom txaus yuav qhov Pentax xwb na, tsis tau ib pob loj loj cia na. Rub siab ntev thiab hais lus zoo hluas nraug thiaj nyiam yus na. Yog koj hais lus phem phem ces lawv tuaj nraum nraub qaum xwb, lawv tsis tuaj ntawm xub ntiag na. Yuav tau coj tus thiab hais zoo na, txiv neej thiaj hlub koj, yog tsis yog li ces thov txim na sawv daws. Ua cas mus no kuv xov tooj tsis muaj xam nyas li ne. Lawv yeej hlub, tsis yog lawv tsis hlub, lawv yeej hlub na. Txhob rov, kuv kho npais faij sub sub cas npais faij tuag ne. Tos kho npais faij tso npais faij tuag lawm. Npais faij me ntsis tsis tshua muaj xam nyas zoo na. Cia seb puas laib, tsis laib npais faij ces peb tsis laib saib na. Fawb tsis dhia li. Sim seb puas laib na. Me ntxhais, koj xov tooj tuag los? Na, saib mus seb puas laib li koj lub siab ntshaw na, koj txoj kev npau suav na. Thov txim na, xam nyas txiav tu lawm na, nej ploj tag ib nrab lawm nej cia li poob tas lawm na. Kuv muab peb tug phaib rau koj xaiv seb koj yuav tus twg na. Peb tug phaib koj xaiv seb koj yuav tus twg. Tsis tau laib li na. Koj mus khwv nyiaj ua zoo tau plaub tau ntug na mog. Txhob mus tham lawv cov txiv na, muaj neeg xav ua plaub rau koj na. Zoo li no zoo tshaj ces koj txhob mus xwb os, koj yuav ua lag luam ces nrhiav txiv hmab txiv ntoo muag ntawm tab laj, nrog luag tej muag zaub muag ub muag no ntawm tab laj xwb. Koj mus kev deb yuav muaj leej twg nyiam siab phem rau koj na. Tsam npa nha ib luag nyiag yus muag, ntxias yus pais muag, npa nha ob yus raug teeb meem na, tsheb tsoo luv, tsheb ntog los yog tsheb ntog toj los yog tias tsheb sib nraus na. Phaib zoo li no na, kom koj niam laus ib thaj neeb kho koj tas tso yuav mus dab tsi mam mus na. Koj toom phaib tsis zoo nkauj, phaib zoo li no xuaj laim tsis zoo ntau tshaj plaws li, es kho koj tus kheej tso na. Xav mus nrog lawv ua lag luam deb ua neeb kho koj tso na. Phaib tsis zoo ua neeb kho koj na mog. Zoo li no ces luag hais tias muaj ib tug neeg muaj nyiaj tab sis luag xav yuav yus mus muag, yuav yus mus ua teeb meem na. Zoo no ces tsam ntsis koj raug lawv dag koj pais muag na mog. Ua neeb kho koj tso na, yuav ua luam mam pais na. Li ntawd xwb os. Tus hlub yeej laib kawg tab sis mas yuav tsum yog koj txhob raug dag tso. Koj raug dag thiab koj qhov teeb meem no nws tsis zoo nkauj ces tsis xav pub koj mus na, koj mus yuav txiv tsam luag hais tias ncaj neej yom. Koj yuav laib tus saum neej no ces yooj yim rau koj, koj yuav laib tus dab koj tsis xav yuav. Es koj mus ua li kuv hais ntawd na. Mus nrhiav uas kom tau, kom koj niam lawv nrhiav ib thaj neeb kho koj tso na. Nco ntsoov na, hais tias niam, niam tais tias neb ua ib thaj neeb kho kuv no niam no xwb ces koj niam lawv ua ib thaj neeb kho koj tas ces tsis ntshai lawm mog. Qhov ko los mas thiaj hais koj hais tias tsam mus kev deb ces tsheb ntog toj los yog mus tsoo tsheb, tsheb sib nraus tej na. Ces qhov no ces yog ib qho teeb meem ua rau yus tuag tau na. Ua teeb meem rau yus tuag tau. Es no mus muab tshem na, kom koj niam lawv muab tshem na na. Kom koj niam lawv muab tshem, ua neeb kho koj tas koj yuav mus luam mam mus na. Hais ntau ces nws tsis tshua zoo nkauj yom. Hais li ua li lawv hais, ces Hmoob ces cem niam tais, koj niam mus pom ib tug dab zaum tsaws qhov twg na no na yom. Ces zoo li no niam tais kuj tsis pom tab sis mas saib los zoo li ntawd xwb ces no ces npa nha ib yus muaj ib tug hluas nraug dab, luag nrhiav tau yus lawm los yog luag raug yus lawm na, ces luag xav xav muab yus thawb na, kom yus tuag nrog luag na. Ces yog li ntawd yus kav tsij mus kho yus tus kheej thiaj zoo os mog. Kom koj niam lawv ib thaj neeb kho koj xwb ces tsis ntshai lawm. Mus ua dab tsi los laib lawm ces cais laib tus nraug dab no tawm lawm, ces tsis ntshai lawm os mog. Koj npau suav pom ua ntej lawm. Koj twb pom ne, tus hluas nraug tiag tiag yuav tuaj tham koj ces tus hluas nraug dab twb tuaj lawm ne. Koj yuav ntsib ua ntej, koj yuav ntsib ib tug hluas nraug Hmoob mas koj yuav tsum ntsib tus hluas nraug dab no nruab dab ua ntej tso, nruab dab ntub npau suav ua ntej tso, koj thiaj tau ntsib tus hluas nraug Hmoob no na. Ces kom koj niam lawv ib thaj neeb rau koj na. Ntawd na, txhob maj maj nrhiav tus hlub os, tsam nrhiav tau yawg dab na. Koj hais tias kuv tsis tau xav yuav txiv li os, no xwb ces koj thiaj tsis ntsib teeb meem na. Sib ntsib dua. Na, thov zam txim cov uas puag ta saib saib txhua tog, npais faij tus yom, npais faij tus ces cia li tuaj kuv tuaj. Nyob zoo, muaj dab tsi ntsib niam tais tau. Koj pab saib seb no ua teb pem no zoo los yuav ua nram tsev zoo, vim tuaj tau ob xyoos no, no cog qhiav tsis zoo li. Koj tuaj mus nyob qhov twg? Peb lub siab yuav mus nram tsev zoo los yuav cog pem teb no zoo, nyob pem tshav tab ciam. Rho phaij he. Mus los yeej zoo, nyob los yeej zoo, tab sis nyob no ces tsis tshua laib ntau, mus no laib ntau dua. Rov qab mus vaj mus tsev. Ua pem no ces yus yeej ua laib kawg tab sis zoo nkaus yuav muaj teeb meem na. Tsam lub sij hawm muag ntawd poob peev na. Lawv tej muaj qhiav khawb tau nyiaj ho wb ua tau ob xyoos no wb tsis muaj qhiav khawb tau nyiaj li. Thaum ub kuj zoo kawg, tab sis thaum khawb ces qhiav tsis muaj ib tsob qhiav hauv li, qhiav piam tag li es tsis laib nyiaj li ne. Tsis ntshai, tub neb ua zoo saib. Tej zaum neb mus ua teb neb puas tau muaj lus nrog leej twg na? Yog hais tias neb tsis tau muaj lus no mas lawv daim teb neb ua ntawd muaj lus ua ntej lawm. Muaj tib neeg cog dab rau hauv lawm ces neb mus ua tsis zoo lawm. Lawv ua tsis zoo, nej ua los yeej tsis zoo, leej twg mus ua los yeej tsis zoo na. Neb hloov dua av me, zoo lawm thiab. Hloov dua tswv hloov dua av tej zaum zoo lawm na. Cov phaib thawj thawj tug lej yim ua ntej no mas xuaj lais lawv daim teb no muaj teeb meem yav dhau los thaum lawv yuav lawm na, los yog thaum lawv pib ua lawm. Tau peb xyoos no tsis laib nyiaj hlo li, pab saib seb xyoo tshiab no puas tau nyiaj os. Yeej laib thiab tab sis zoo nkaus li nej lub qhov qhua siv loj dhau lawm na. Neb qhov nyiaj los twb tsis npog neb cov teeb meem na. Muaj peb pawg phaib xaiv ib pawg. Neb cov nyiaj twb tsis npog neb cov teeb meem na. Neb muaj teeb meem nrog leej twg, ua cas neb muaj ib tug poj niam no tsis txaus siab rau neb mas? Yav dhau mus los neb puas tau muaj teeb meem nrog ib tug poj niam los yog hais ib rooj plaub ntxhais los yog hais ib rooj plaub kwv poj niam los niam hlob txiv ntxawm los yog nkauj muam nraug nus tau mus hais plaub ua ke na, puas tau muaj? Ces yog zoo li no ces luag chim rau neb lawm ces neb tsis muaj nyiaj na. Khwv npaum cas siv npaum ntawd, khwv npaum cas siv npaum ntawd. Yus yeej siv tas nrho yus lub zog lawm. Neb khwv tsis yog neb tsis nquag, neb nquag kawg kiag, tiam sis qhov teeb meem no cuam tshuam neb lub neej lawm neb muaj tsis tau lawm. Yog li ntawd neb hloov nawb mog, neb hloov dua tswv, neb hloov ua dua, neb hloov dua av, neb hloov dua tswv, neb rov qab los hauv neb lub tsev es neb los muab ib tug ntxhoo xyoob cheb neb lub tsev na. Muaj neeg siab phem, lawv cog kev phem rau hauv neb lub tsev lawm, neb ua tsis laib. Tsis tas li no ces yog phaib zoo li no ces npa nham ib ces tus niam tsev kaus me nyuam tsis txuag tus xwm kab thiab tus dab rooj tag. Tsis yog li ntawd ces tus ntxhais los yog tus muam mus kaus me nyuam tsis hav xam, tsis txuag tus dab rooj tag thiab tus dab xwm kab thiab tus dab rooj qaug tas lawm tsis sawv. Koj khwv npaum cas ua zoo npaum cas nws nyiaj tsis nce na. Seb nej puas tau muaj nqe no xwb los? Yog hais tias yog dab ua sab ntawm dab ces yog li ntawd xwb. Ho yog sab ntawm neeg ces nej ua plaub nrog ib tug neeg, luag chim siab, luag cog dab nej lub tsev tsis pub nej khwv tau nyiaj lawm xwb. Xav zoo zoo xwb. Tsis yog tus txiv neej tab sis mas nej hais rooj plaub ntawd yog plaub poj niam na. Nej ua tsis haum lawv cuab xeem neeg tov siab lawm na. Yus ua tsis haum cuab xeem neeg tov siab lawm, yus nplua lawv tau ib thooj nyiaj los yog yus hais tsis tau lawv ib thooj nyiaj es yus foom ib lo lus tsis zoo los yog ntawd ces lawv chim ces lawv cia li tuaj ua teeb meem rau yus. Los yog yus nplua tau lawv ib qho nyiaj lawm ces lawv ua teeb meem rau yus. Ces lawv yeej tsis zoo siab rau yus tas li ne. Qhov no ces nws yog plaub ntxhais los yog li cas na? Seb puas yog koj tus ntxhais los yog koj tus niam tij tij laug leej twg tus ntxhais uas ze ze nej na lawm, tus thaub no chim siab na. Luag hais tias plaub nyob plaub mus rub plaub los tsev ces zoo li no mas ntxhais. Yav tas lawm yus khwv nyiaj khwv txiaj nce ua dab tsi tau, tab sis lam caj tej me tub me nyuam lawv loj hlob lawv nrhiav teeb meem tuaj ces teeb meem tuaj nres thaiv yus txoj kev khwv noj khwv haus ces yus ua ib yim neeg yuav rov qab txom nyem. Thaum ntej mas muaj ib ntsis ces yuav rov qab txom nyem. Yog li no ua zoo xav rov qab mus tshem na mog. Li ntawd xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua rau sawv daws chim siab tsis xav tuaj lawm yom, tsaug zog tas yom. Nyob zoo os, saib kuv niam tais nyob zoo os, nyob zoo thiab. Seb qhov no seb hais li cas na. Qhov no hais li cas ne tias, teb kuv thiab os, teb koj thiab. Koj hu mas, koj twb tsis hu ne, koj kuj hu tab tom. Alo, qhib koob na, Nkauj Kiab no, qhib koob mas. Xov tooj tsis muaj xab nyas los? Nyob zoo os. Saib dab tsi os? Nyob zoo niam tais, tais hu tsis tau koj li os, hu tau kawg, mus tshawb tus teeb taub hu niam tais, koj pab saib kuv thiab os, kuv hu Zoo, koj hu Zoo no los? Kuv hu zoo xeem Hmoob. Zoo Hmoob Xyooj. Zoo Xyooj tau ib teg na. Tej kuv mam rub koj hauv me ntsis. Koj lub npe hu li cas os? Tus me niam tais, koj lub npe hu li cas os? Hnov kawg. Koj xav saib dab tsi os? Mus lawv tsis laib os. Lawv tsis kam hauj lwm rau nws na. Lawv yuav yuav nyiaj ntau ntau thiaj laib os, tsam nej poob nyiaj ntau ntau na. Lawv dag, faib zoo li no ces luag dag yus nyiaj ntau xwb na, luag tsis tshua muab hauj lwm rau yus na na. Koj mus thov lawv tsis kam na, zoo no na yuav poob nyiaj ntau ntau lawv tsis tau kam na. Nws pais, yuav tau nrhiav nim no ib qho hauj lwm ua ntej kom yus muaj ib xav kas ua ntej lawm, mus ua luag tej zog ntej lawm, lawv pom koj lub dag zog lawm mas lawv thiaj mam li au koj mas. Koj twb tsis tau mus nrhiav ib qho hauj lwm ua phij xej kom lawv paub hais tias koj yog ib tug neeg ua tau hauj lwm zoo ne. Ces yog li no ces tsis laib os. Lawv dag yus li nyiaj poob xwb na. Es yog koj xav kom nws laib no los mus nrhiav ib qho khoo kas nyob, mus nrhiav qho hauj lwm khoo kas ua es kom npaj laib qhov nyiaj no ntau ntau tso. Lawv pom tau yus ua tes hauj lwm no zoo zoo lawm, lawv mam li, yus mam mus xab nawm es yus thiaj ua laib hauj lwm zoo na, es lawv thiaj muab rau yus ua. Yeej tau, tab sis mas ua li hais ntawd na, lub sij hawm no leej hlob los mus cev nyiaj, leej yau los mus cev nyiaj ces nom tswv tsis tau xav kam na, thiab muaj muaj mob nom tswv tsis tau xav kam. Xa ekaxas mus rau hauv lawv seb lawv teb li cas tso mas na. Es tub yuav tau nrhiav ib qho hauj lwm sab nraud ua ua ntej thiab tso, kom luag pom tau hais tias yus muaj ib qho hauj lwm zoo no, yus mus ua hauj lwm rau luag tej hauj lwm puav leej zoo zoo kawg no ces lawv thiaj li xav yuav yus mas. Yus tsis tau muaj ib qho paj kuv kas zoo ces yus pab hais lawv tsis ntseeg yus na. Ces kav tsij mus nrhiav hauj lwm ua ib qho tseem ceeb, hauj lwm ntiav sab nraud ua kom yus tau npais paj kaj yus mam li tias, Ub, kuv twb ua hauj lwm rau lub npaum li xav, lub npaum li xav no los lawm thiab, kuv thiaj tuaj xab nawm hauv nej no na. Ces yus xab nawm rau los yus kav tsij mus nrhiav hauj lwm ua na mog, thiab xav tau ces fiv ib lub yeem na, fiv ib lub yeem yog tau hnub twg mam pauj na. Ntawd xwb os. Tej niam tej txiv txawj fiv kawg los kom lawv fiv ib lub yeem pab no xwb ces lawv paub kawg. Fiv ib lub yeem pab rau ces nws mus laib hauj lwm hnub twg lawm ces mam pauj, tsis laib tsis pauj no xwb ces laib kawg. Kuv tsis pab, kuv neej nyob deb deb kuv tsis kam pab. Tam sim no twb tshuav ib co yeem twb tsis muaj neeg los pauj na. Twb tshuav ib co yeem lawv twb tsis pauj na, ces kuv tsis ua li os. Nim no ces uas kuv tsis ua li lawm ces uas tos txog lub 5 hlis nplog qhib ntuj, nplog qhib 30 tshiab ntawd ces kuv muab nquam tag nrho mus ces txawm muaj tsawg lub los kuv ua tsuas nquam ua tib teg mus hais tias tso kev mus xwb ces kuv tsis kam lees cov yeem nyob deb lawm na. Tshwj tsis yog nyob kuv lub zej lub zos ces kuv tsis kam teev rau li os. Ib txhia ces lawv cia li tsis tuaj pauj, ib txhia ces lawv ncaj lub sij hawm lawv txom nyem tsis muaj nyiaj lawm ces lawv tsis tuaj pauj. Ces zoo no ces lawv, kuv yog tus mus teem tseg ces kuv ntshai ntshai na, ces kuv tsis kam os. Es li ntawd mog, li ntawd xwb os. Yus yog tus teem ces lawv tsuas paub nrhiav yus xwb os, lawv tsis mus nrhiav lawv tod lawm os. Ces txog lub caij ntawd ces yuav muab nquam kom tag rau lub 5 hlis ntuj 30 nplog ntawd na. Ces yuav mus kom txiv hlob hauj sam lawv muab nquam kom tag, yus thiaj tsis tshuav luag nuj luag nqi os. Ces li ntawd sib ntsib dua. Tsis paub xyov neeg coob li coob tsis paub yog tus twg li lauj. Cia maj mam txais ib pab zuj zus, txais ib pab zuj zus ces hnub twg txog nej pab ces nej tawm los xwb lauj. Tsis tau txog nej pab ces nej tsis laib tawm xwb. Thaum twg txog nej pab ces nej yeej laib tawm mas. Muab nej puv tas lawm. Kuv yeej tsis paub ntawv li thiab ne, ces kuv cia li rub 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 pab no 100 leej los saib tas, mus rub cov tod 100 leej los saib tas ces cov xub xub saib puag tsaib ub thiab puag tsaib no, cov tau saib lawm ces cov ntawd kuv rho tawm los. Ces cov tsis tau saib ces mam rub tuaj no na, ces qeeb qeeb na. Ces kuv rub 100 leej no kuv kam saib plaub tsib hmo tiam mam tas na. Saib hmo saib hnub tib si thiaj tas na, ces tsis txawj txog no na. Siab ntev. Neb saib kev ua lag ua kam ces tsis saib ntawm neb na. Neb saib kev laj kam rau neb tus tub ces yuav txhawb koob hmoov rau neb tus tub kom nws ho mus nrhiav laib hauj lwm ua thiab yuav fiv yeem rau neb tus tub ces neb kav tsij mus fiv yeem tej rau txhawb neb tus tub hmoov ua ntej kom neb tus tub laib hauj lwm tso, neb mam tuaj saib neb tom qab na. Nej ua tom ko mas, nej ua neeb mas, nej ua ib thaj neeb kho nws ces nej txhawb koob hmoov rau nws xwb mas. Ces nws mus hais lus ces luag tej hnov nws cov lus yog lus lawm mas. Ces nej fiv ib lub yeem pab xwb ces laib mas. Ntawd xwb os. Tshuav kwv tij neej tsa coob coob kav tsij mus thov lawv cov txwj laug paub kawg na. Cov txwj laug lawv paub kawg. Li ntawd, sib ntsib dua. Na, npais. Tsis moos na. Ho ntev mus no 9 moos xwb. Cov hmo no niam tais nyob ntev luaj li ne. Na peb los saib cov hauv lais ib teg na, hmo no na. Cov hauv lais na. Au, koj puas muaj chaw saib a? Tsis nco qab saib lawm. Saib na, tus no tias nyob zoo os niam tais no xwb yom, nws tsis muaj kev saib. Tus no kuj hais tias nyob zoo os niam tais, nyob zoo os niam tais, nws tsis muaj kev saib yom. Tus hauv qab no nws hais tias niam tais pab saib kuv seb os. Tus ntxhais hnav lub tsho dawb dawb, koj tias kuv pab saib koj tab sis cas koj lub video tsis tuaj laib txais tsis tau na, yog vim dab tsi? Muaj neeg lawm los cas? Na, kuv txais nej cov hauv lais. Ua lais, yog vim cas nej tsis laib? Tawm dhia tsis laib yog vim ua cas? Cov no coob kawg na, cas tsis laib? Na, nej cov tuaj hauv lais na, ces kuv txais tsis laib nej na, yog ua cas na? Tsis laib nej na, tsis laib nej li. Tsis laib nej li, yog leej twg tuaj tau ces tuaj hauv Fev xwb, yog tuaj tsis laib hauv Fev ces tsis laib na. Yog vim li cas? Nawb, tuaj tsis laib ces tsis pom qab hais li cas nawb tsoom phooj ywg sawv daws.